La Corse, ses paysages somptueux, ses criques préservées, ses routes sinueuses et exigeantes, l'endroit idéal pour tester la nouvelle petite sportive du groupe Fiat, l'Abarth Punto Evo. À partir du 24 juin prochain, elle viendra remplacer l'Abarth Grande Punto lancée en 2008, une auto qui s'est écoulée dans l'Hexagone à 320 exemplaires en 2 ans, alors que dans le même temps, Abarth vendait 1280 unités de sa survitaminée petite 500. Un succès lorsque l'on sait que la marque n'existait plus il y a 2 ans et que seuls 18 distributeurs sont présents en France. Évolution, comme son nom l'indique, de la Grande Punto, l'Abarth Punto Evo apporte de réelles nouveautés et de vraies améliorations. Esthétiquement, tout d'abord, là où la Punto Evo nous avait semblé fade chez Fiat par rapport à sa devancière, la Punto Evo Abarth gagne indéniablement en séduction et en sportivité par rapport à la Grande Punto. Le pare-choc avant laisse apparaître une bouche béante et reçoit des prises d'air, alors que les passages de roues élargis sont désormais peints, offrant plus de cachet à la Punto Evo. Les mini-jupes latérales ont été redimensionnées et le bouclier arrière reçoit comme à l'avant de petites prises d'air latérales. On note surtout la présence d'un nouveau diffuseur d'air qui, d'après Abarth, en plus d'être esthétique, devrait être plus efficace. La double sortie d'échappement est plus large et en finition satinée, alors que pour donner un look encore plus compétition à la voiture, Abarth a regroupé le feu de recul et l'anti-brouillard au centre du diffuseur d'air. Enfin, le becquet effilé a été allongé là encore pour améliorer son efficacité et procurer une meilleure charge aérodynamique. Les très belles jantes en alliage de 17 pouces sont également nouvelles et s'inspirent des pinces du Scorpion, symbole de la marque. Attention, les stickers rouges de notre modèle d'essai et qui participent grandement au look de la Punto Evo sont une option facturée 400 €, comprenant également les coques de rétroviseur rouges. L'intérieur évolue lui aussi beaucoup avec une nette hausse en qualité et finition. Les pare-soleil et la casquette des compteurs sont ainsi recouverts de cuir aux surpiqûres jaunes et rouges comme celle de la sellerie. Les cadrans du tableau de bord sont spécifiques à la Punto Evo Abarth et signés Gégère. Quant au revêtement de la planche de bord, il est granulé, voulant imiter de la gomme de pneu slick surchauffée. Ambiance compétition donc à bord, avec également un pédalier sport en aluminium et la présence devant le levier de vitesse d'un Manettino qui, à l'image du DNA chez Alfa Romeo, permet de choisir entre 2 modes de conduite, normal ou sport. Nous avions retenu pour notre essai un modèle équipé des sièges Abarth Corse Baissabelt en cuir et alcantara, plus adapté pour les petites routes corses. De magnifiques sièges disponibles en option pour 2000 €, 1600 € dans leur version tissu. Faisant gagner 10 kg, ils maintiennent parfaitement bien mais ne sont pas réglables en hauteur et font perdre de la place pour les passagers arrière. Mais le plus intéressant se trouve évidemment sous le capot où l'on retrouve le bloc essence 1,4 litre turbo multi-air apparu il y a quelques mois déjà sur l'Alfa Romeo Mito. Doté d'une sonorité envoûtante, ce moteur possède sur l'Abarth Punto Evo une cartographie spécifique. Il développe ici 165 chevaux à 5500 tours minute, soit 5 de moins que sur l'Alfa Romeo Mito, mais 10 de plus que l'ancienne Abarth Grande Punto. Accouplé à une boîte de vitesse mécanique à 6 rapports, il offre un couple maxi de 250 Nm à 2250 tours minute. Côté performance, la Punto Evo Abarth n'est pas la plus compétitive de sa catégorie, avec 213 km/h en vitesse de pointe et un 0 à 100 km/h abattu en 7 secondes 9. Pas ridicule non plus, cette Abarth possède surtout une double personnalité. Très souple, le moteur est aussi à l'aise en ville que sur route, alors que le confort est satisfaisant. Grâce au multi-air, système électro-hydraulique de gestion des soupapes, la combustion est optimisée cylindre par cylindre et cycle par cycle. Du coup, d'après Abarth, consommation de carburant et émissions de CO2 baissent de 10%, alors que puissance et couple augmentent respectivement de 10 et 15%. Ce qui est sûr, c'est que cette Abarth ne rejette que 142 grammes par kilomètre de CO2 et que nous avons consommé lors de cet essai
bien plus que les 6 litres au 100 km annoncés par le constructeur en cycle mixte. Il faut dire que sur les routes du célèbre Tour de Corse, c'est en mode sport que nous avons mené cette Punto Evo. Dans ce mode, moteur et système de freinage répondent plus rapidement alors que le tarage de la direction est modifié et que le système électronique de transfert de couple TTC s'enclenche. Sans être radical, cette Punto Evo offre cependant de bonnes sensations. La motricité est excellente sur le sec, le moteur est très linéaire, le train avant est précis, alors que le train arrière est plus joueur, rendant la voiture assez ludique. Dotée d'une barre anti-roulis plus longue et d'amortisseurs plus rigides de 20% à l'avant que la Grande Punto, cette Punto Evo conserve cependant des suspensions assez souples, engendrant une légère prise de roulis, mais permettant surtout de bien ressentir les transferts de masse et donc de bien comprendre le fonctionnement de l'auto. Les 4 freins à disque ventilés avec étrier fixe Brembo à double piston à l'avant sont efficaces mais pas assez endurants dans les conditions de notre essai corse. On regrette également une commande de boîte accrocheuse et un ESP non déconnectable, même s'il est relativement permissif. Facturée à partir de 19 400 €, cette Punto Evo est 1 200 € plus chère que l'actuelle Grande Punto. Elle offre cependant en plus et de série le nouveau moteur multi-air, le Manettino, le Cruise Control et le système électronique de transfert de couple TTC. Côté sécurité, elle dispose de série de toutes les aides actuelles et de 7 airbags, dont un de genoux pour le conducteur. Sans être la plus radicale, elle se révèle efficace et homogène et surtout, elle reste moins chère que ses concurrentes Seat Ibiza Cupra, Skoda Fabia RS et Peugeot 207 THP en tête.